Tuaj ib hnub sawv daws sab kawg, sawv daws sab kawg los so qhov no ne, zaum plawg lug no tso tej zaum so no txaus ces peb rov qab los mus pem tsheb na. Pem tsheb yuav mus so los yuav mus los qhov twg ntxiv. Rau tam sim no kuj tseem tshuav sij hawm ntev heev mas tsaus ntuj thiab ces tsis paub tias peb yos no tas peb yuav mus los twg. Tsam no me nyuam ua neeb los tsis tau nkees kiag thiab, nquag tas tas thiab na. Tag ib pliag mas ntshe sab heev. Ok, peb los noj mov na, peb los noj mov tas ces peb ho yuav mus ntxiv rau lawm qhov. Peb los noj hmo na, peb los noj hmo tas ces peb ho yuav rov qab mus, yog tias muaj sij hawm no peb yuav rov qab mus ua si tom ntug hiav txwv. Yog tsis muaj sij hawm tsaus ntuj lawm no ces tej zaum peb yuav cia li mus rau tom chaw pw xwb los kuj muaj na. Tab sis khwb qhov ntswg tas tsis pom li. Ok, li no xwb na, mam sib ntsib dua na. Nkoj mas ntau tiag, lawv ua nyias muaj nyias chaw rau nyias muaj nyias ib hoob li no na. Nyob teb chaws no ces luag ua zoo zoo, teb chaws vam meej ces lawv cov chaw nres tsheb los lawv ua zoo zoo ho chaw nres nkoj no los lawv ua zoo na, lawv tseg kis lub nrab tod kom cov tawm sab tom no los tawm tau, cov sab tod los tawm tau. Ho zoo li peb pom pom nyob teb chaws Nplog mas nres ua pawg lug xwb tsis muaj laj npiaj li. Teb chaws no mas luag neeg txawj txawj ntse ces luag ua dab tsi ces ua kom muaj laj npiaj ne. Nkoj ntau kawg, peb mam taug ko taw mus saib peb mus rau qhov twg qhov twg na. Mus saib ntxiv na. Nyob rau sab no los nkoj ntau ib yam thiab ne, tab sab no nkoj kuj ho tsawg zog no sab tod na. Cua loj mas nkoj nrov qig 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 qig, cov hauv no tseem nyob hauv nkoj na. Tuaj ib co coob coob es xauj ib lub nkoj no mus caij ua si no ntshe yuav lom zem heev na. No yog tab laj na, tsam no tsaus ntuj, tsaus ntuj zuj zus, zoo nkauj kawg. Cov chaw no tib neeg kuj taug chob zom zaws mus nyob rau puag tim no, tej no nuam yaj ne. Ib yog tsaus ntuj es teeb ntsa pog qhov txhia qhov chaw no ntshe yuav zoo nkauj heev thiab na. Es saib li no na. Ub, tsam no tsaus ntuj thiab teeb cig mas zoo nkauj kawg na. Tsaus ntuj cov nkoj tod los teeb cig rau thiab mas zoo li haj yam zoo nkauj na. Tsam no cov niag xij laiv no mas quaj noo ntws. Neeg tseem caij nkoj puag tom tej no, teeb ntsais pluj pliv puag tod tuaj. Tsis paub koj, tsis muaj neeg paub koj, tsam no looj qhov ncauj zoo. Tam sim no tsaus ntuj na, tsaus ntuj cov tab laj tim no mas teeb cig tau zoo nkauj kawg na. Tsaus ntuj ntxhuab, ntxhuab quaj. Nroo ntws os, neeg coob kawg, neeg puv rooj nkaus na. Ntxhuab quaj nroo ntws os. Tom tej nkoj no mas teeb cig zom zaws, zoo nkauj kawg li. Nej leej twg xav saib tuaj mus saib qhov no. Nyob Monterey Bay na, Monterey Bay nyob rau xab lub xeev California na. Nej mus search tias Monterey Bay no xwb ces nej paub tias nyob qhov twg na. Nej yog nyob teb chaws no, yog leej twg tsis tau tuaj pom no los muaj sij hawm kuj tuaj saib thiab, nws kuj muaj ntau yam zoo saib thiab muaj ntau yam nyob ntawm haum tus neeg. Yog tias tsis haum tus neeg ces kuj zoo li kuj tsis muaj kev lom zem, tab sis mas yog tus haum tus neeg no los nws yeej muaj kev lom zem thiab na. Tab sis nyob rau thaj tsam lub zos no khoom kim heev li os. Hotel los kim, khoom noj los kim na. Tsev pw no ib hoob uas muaj ib lub txaj xwb nws yog 200 tawm na, lub sij hawm no na. Nws yog holiday thiab lub caij no los nws kuj, tej zaum lub zos no cov nas thooj thiauj coob coob ces khoom yeej kim dua na. Ok, pais toj lauj. Nkoj los no, no yog lawv cov neeg ua hauj lwm zov pas dej no xwb ne. Lawv ua hauj lwm saib pas dej no xwb. Ok, tib no tsaus ntuj lawm ces tej zaum lawv los ntes nkoj cia xwb ne. No, qhov no yog tab laj tsaus ntuj na. Tab laj tsaus ntuj nyob rau Monterey Bay ne. Monterey Bay ne. Thov txim na, li cas los txhob xav li cas ne, txawm cov laus yog hais lus txhav txhav lawm ces tsis thwj los nej hnov lam mloog na. No yog tab laj tsaus ntuj na. Cafe. Ub, tam sim no lawv ua dab tsi hauv no coob tiag tiag, sawv los los nrhauv no xwb na. Ib tug nyuj nyob no no thiab. Nyob teb chaws no nyob rau sab no yog sab puag ntug hiav txwv na. Tej toj roob hauv pes do dawb dus zoo li no xwb na, tsis muaj ntoo li na. Saib na, toj roob hauv pes zoo no xwb, tsis muaj ib tsob ntoo nyob tim tej ua tshuaj li na. Toj roob hauv pes do dawb dus. Cov no yog hav zaub los hav liaj hav zaub dab tsi tej no. Tsheb khiav ceev tiag tiag li. Yus nyob lub tsheb ces zoo li kuj tsis ceev thiab tab sis cov los ntawm ib sab ntawd na, yim pliag yim pliag xwb. No yog peb rov qab Monterey Bay los mus tsev, Monterey Bay ne. Peb tuaj mus Monterey Bay, peb rov qab los mus tsev na.